Fel y gwelwch chi, ni'n dechrau fel arfer fan hyn yn y gegin a syniadau sut i goginio pulses. Lisa Fearn yw'n cogyddes ni heddi, felly shwt wyt ti, Lisa? Iawn, diolch yn fawr. Felly ni'n trafod pulses ar y beth yn union i ti'n feddwl nawr te? Wel, teip o ffa, ti'n gwybod, mae amrywiaeth gyda fi fan hyn, ond hefyd falle'r chickpea, yr lentils, mae gyda fi pys melyn, split peas maen nhw'n galw nhw fan hyn. Yr teip o bethau chi'n gallu prynu yn sych fel hyn, neu mewn tin. Maen nhw'n ffasiynol iawn, a ma nhw yn uchel mewn protein, felly maen nhw yn dda ar gyfer... Iawn, ie. Odyn, odyn. Llond ffeibr, a'n dda ar gyfer dod i protein mewn diet lle dyn nhw ddim yn bwyta cig, ti'n gwybod? Ie, dyna sy'n dal i trafferth mewn prydau llysieuol, vegan, ydy cyflenwi ac cael y protein a fewn i'r pryd, achos ydy gadw cael mewn cig, dydan, yn y bôn. Fi'n gyfarwydd a coginio gyda lot o bobl, a maen nhw'n gweud bod nhw'n vegetarian, a fi'n gofyn, ydych chi yn lysieuwr da neu gwael, achos dylech chi'n jyst cadw cig mas, dylech chi ddod i rhywbeth nôl, chi'n gwybod? A fan'na mae'r lentils a'r pys a'r holl 'na yn dod mewn i fi. Reit, felly beth yn union ti'n mynd i greu gyda'r pulses heddi? Creu rhywbeth ar gyfer y teulu i gyd, a i fi'n ffan mawr o selsig, mae'n rhaid fi weud, a maen nhw'n dod nawr mewn amrywiaeth o wahanol blaseiddiau, felly mae rhein a cennin a afal fi'n credu ynddyn nhw'n barod. Wel, ni'n lwcus yng Nghymru, lot o rei da, oes e? Oes, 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 a o ansawdd da. Ond chi'n gallu cael yr chipolatas bach fel hyn sy'n coginio'n gynt ac yn y blaen. A felly beth dwi wedi gwneud fan hyn yw jyst dechrau cwcan y sausages. Wyt ti'n mynd am brifo ni y braster yn uchel neu'n isel, achos mae'n gwybod angen rhywfaint o braster i goginio, does? Felly mae'n handi cael rhywfaint o braster i tybio yn y selsig. Ie, oes, tamed bach, a mae hwnna sy'n rhoi blas mewn yn y ddish yn y pen draw. Dwi'n credu bod eitha anodd i gael sausages heb braster, ynddo? Odi, ond mae rhai llai. Ti'n cwtogi lot o'r dwt. Mae yna rei eitha 90% cig yn y felly gael, does? Oce, oce. Dwi'n neud yng ngwaith cartra, sti. A mae hwnna'n gret os ti'n dod nhw dan y grill, ond os ti'n ffrio nhw, mae rhaid ti ychwanegu bach o olew wedyn, ti'n gwybod? So ti, ie, sa'n gwybod os dyw un yn well na'r llall, ond os ydw i'n dod o'r selsig, wrth gwrs mae 'da ti blas da. Felly beth ni'n creu fan hyn mewn ffordd, rhyw fath o casserole neu rhyw fath o stew, ond hefyd sausage a beans, ti'n gwybod? Ond yn hytrach na dod o'r tin, i ni'n creu blas cyfoethog yn hunain, a ni'n gwybod yn gwmws beth sy'n mewn 'na, faint o siwgr, faint o halen, faint o popeth. Felly mewn fan'na nawr os welwch chi, dodes i bach o celery, wastad yn beth da mewn i greu stoc o blas da, a bach o winwnsyn coch, to, lle chi ddefnyddio cenhinen sa chi moyn. Pupur coch er mwyn creu blas, a beth dwi wedi gwneud fan hyn, mae hwn yn ffordd rhwydd, bach o sbri, i dorri'r top i ffwrdd, torri'r gwilod i ffwrdd, a wedyn jyst gwasgu y pishyn canol y mas gyda'r hadau i gyd, neu bach o fes, a wedyn chi jyst yn gallu torri hwn fel hyn mewn i darnau bach. Tynnu'r crôn gwyn, yr pip bach 'na i ffwrdd, achos mae hwnna'n gallu bod yn eitha chwerw. A wedyn ni am ddod i rhain mewn gyda'r selsig. Neu rhoi blas, neu rhoi bach o felystra, achos mae'r peppers yn gallu bod yn... Mae pupur coch yn felys iawn, di. Odyn, odyn. Mae'n gwyrdd dipyn mwy chwerw. Odyn. Os tip arall i chi, os chi yn gorfod defnyddio un gwyrdd, dodwch bach o siwgr neu bach o fêl gyda fe hefyd. A mae hwnna'n... Hwnna sy'n ar ôl yn y ffridge, felly ti'n meddwl, mae rhaid i ddefnyddio fe. O wir, di. Mae pobl yn fod yn osgoi o. Ie. Nawr, er mwyn creu y blas, beth sydd gen i fan hyn yw cumin. A fi'n meddwl lot o bobl yn ofn yr spices yma, ond cumin yw hwnna, wedi i falu'n fân, a turmeric, a mae hwn, mae lot o bethach da ynglyn â turmeric ar hyn o bryd, mae pobl yn defnyddio yn yfed turmeric tea ac yn y blaen. Ac felly mae hwnna hefyd yn rhoi lliw. Okay? So mae hwnna nawr yn rhaid blas twym cyfoethog. Mewn wedyn to, mwy o blas twym, yr sinsir, a wedyn mae'r ffa yn y mewn. Na, mae amrywiaeth o wahanol ffa i gael. So beth yw'r rheina, Lisa? Yr haricot, nage, haricot yw beans arferol, cannellini yw'r rhain. Right. Os dwi'n cofio'n iawn, fi wedi tynnu'r yr enw off y tin. Ond does dim gwahaniaeth pa rhai. Ie, ydyn nhw'n coginio wahanol ffa, neu 'di o'n mwy na lai ti'n trin nhw un o'r un peth? Gallu trin nhw gwmws yr un peth. Yr unig beth mae rhaid chi ofalu yw bach o balsamic fan'na nawr, okay? A bach, tamed bach o saws Worcestershire mewn fan'na i rhoi to blas cyfoethog, a wedyn difyrn o ddŵr. Chi'n gallu coginio yr ffa i gyd yr un peth, mae hwnna'n tawelu'r cyfan. Ond os ych chi'n prynu nhw fel hyn, os welwch chi fan hyn, wedi sychu, mae gofyn bod chi yn eu socio nhw fel hyn mewn dŵr dros nos i feddalu'r cyfan cyn defnyddio nhw, hyd yn oed mewn sŵp falle y diwrnod wedyn. Ond dyw e ddim gwaith, jyst dodi nhw mewn dŵr, gadael nhw, rinso nhw diwrnod wedyn, a mae'r job wedi wneud. Ti'n gwybod be, dwi'n licio un o'r allan, dwi'n siopa lot yng Nghaerfyrddin, mae mor resymol, ti'n gallu prynu'r tins ma o ffa, maen nhw mor rhad. Odyn, odyn. A mae lot o ddewis na hefyd, yn does e? Oes. A ti'n gwybod beth, ti'n gallu cadw nhw yn y cwbwrd a mae'n gyfleus iawn. Maen nhw ar barod nhw, ie. Nawr, lot o bobl a llwyth o tomatos ar ôl yn y tŷ gwydr ar hyn o bryd. Nawr yw'r amser i dwlu nhw mewn i stews a casseroles fel hyn. Ond gallwch chi ddefnyddio tin hefyd yn lle. Ac o fewn dim amser, Bydd gyda chi pryd sydd yn disgwyl fel yna. Rhyw hanner awr i 40 munud falle ar y stôf, neu mewn casserole yn y ffwrn, a wedyn i weini fe, a mae'n gosod chi fel hyn. Ofyn os oedd tato. O, mae'n rhaid cael tato. Efo'r caead ymlaen neu caead i ffwrdd? Caead ymlaen i ddechrau gyda, a wedyn tynnu fe i ffwrdd ar y diwedd os ych chi am i'r cyfan i reduso lawr. A mae'r selsig a phopeth fyna nawr yn creu... Am bryd, ti'n meddwl, rhesymol, i'r teulu cyfan, a lle ti hyd yn oed wneud hwn yn y bore, mae'n barod pan mae'r plant gyda'r ysgol, neu nôl o'r gwaith yn eisiau rhywbeth. Rhywiau o dwmor, rhyw job yna i gyd fe de. Na sy'n wych, de. Rhwydd iawn. A digon amser dyn ni flasu gobeithio. Digon amser gyda chi. Please, Lisa. Ni'n chwarae ffordd, Connie. Ni bron yn clio, dyna ni'n gael. Fel arfer, ni ar frys fan hyn, ydyn ni. A hefyd, beth sydd gyda fi fan hyn, os oes na amser, jyst tamed o fel fan hyn gyda ni hefyd. Petae ni yn ffindo fe yn chwerw ar y diwedd, troi bach o fel trwyddo, a wrth gwrs checo am yr halen a'r ffibr i ni'n siŵr bod y blas yn just right. O, perffaith, pan mae'r tywydd fel hyn. Amser mae'n glawio, mae'n berffaith, yndyw e? Diolch o galon. Diolch, Lisa.